Persiguidó di kristiannan. Saulo di Tarso ta aparesé pa promé biaha den Echonan komo un ku ta enbolbí den e piedramentu di Esteban. Echonan shete, 58, I ora nan a sak'é for di e stat, nan a kuminsá piedr'é, i e testigunan a pone nan pañanan un banda na pia di e hóben ku yama Saulo. I despues den e konekshon ku e persekushon riba eskala mas amplio ku a kuminsá na Jerusalèm. Pero nos ban wak den Echonan ocho, un te ku sinku, I Saulo a kuminsá konsentí di henter su kurason den e morto di Esteban, i riba e dia ei a surgi un persekushon grandi kontra e iglesia di Jerusalèm, i nan tur a wòrdu plamá den e region di Judea i Samaria, ku eksepshon di e apòstelnan. I algun di e hòmbernan deboto a bai dera Esteban, i nan a yor'é mashá. Ma Saulo a kuminsá destruí e iglesia i tabata drenta kas pa kas i lastra hòmber i muhénan bai kuné i a sera nan den prizòn. Esnan anto ku a wòrdu plamá a bai tur kaminda predikando e palabra. I Felipe a baha bai na e stat di Samaria i a kuminsá prediká Kristu na nan. Pedro, Esteban, Felipe i Pablo ta hunga un papel signifikante den e buki di Echonan, pasobra nan tabata enbolbí den e eventonan ku a hiba na e plamamentu di e fe kristian mas ayá di e mundu hudiu. Esteban ta e nifikashon partikular pa motibu ku su predikamentu i martirio parse tabata tin un influensia profundo riba Saulo di Tarso. Esteban mes tabata un hudiu di e ala griego i un di e shete diákononan original. Echonan seis, tres te ku seis. Buskando anto for di meimei di boso rumannan shete hòmber di bon reputashon, yen di spiritu santu i di sabiduria, ku nos por enkargá ku e tarea aki. Ma nos lo dediká nos mes na orashon i na e ministerio di e palabra. I e propósito a haña aprobashon di henter e kongregashon, i nan a skohe Esteban, un hòmber yen di fe i di spiritu, i Felipe, Prokoro, Nikanor, Timor, Parmenas i Nikolas, un porselitu for di Antiokia. I esakinan a trese dilanti di e apòstelnan, i despues a hasi orashon, nan a pone nan man riba nan. I di akuerdo ku Echonan, un grupo di hudiu stranhero ku a bini biba na Jerusalèm, Echonan seis nuebe, a drenta den un disputa ku Esteban tokante di e kontenido di su predikamentu tokante Hesus. Ta posibel, kisas asta probá, ku Saulo di Tarso tabata ta enbolbí den e debate aki. Echonan seis nuebe te ku diesinku. Ma a lanta algun hòmber for di e asina yamá snoa di libertinoanan, di e sirenonan i di e alejandrinonan i di esnan for di Silia i Asia, i nan tabata diskutí ku Esteban, i nan no tabata por a resistí su sabiduria i e spiritu pa medio di kual e tabata papia. E ora ei, na sekreto nan a instigá hòmbernan pa bisa, Nos a tend'é papia palabranan di blasfemia kontra Moisés i kontra Dios. I nan a agitá e pueblo i e ansianonan i e eskribanan, i nan a bini riba dje, a lastr'é bai kuné i a hib'é dilanti di e konsilio. I nan a bini ku testigunan falsu ku tabata bisa, E hòmber aki no ta stòp di papia palabranan di blasfemia kontra e lugá santu aki i kontra lei. Pasobra nos ta tendé bisa ku e Hesus aki di Nazaret lo destruí e lugá aki i kambia e kustumbernan ku Moises a entregá na nos. I fihando nan bista riba dje, tur esnan ku tabata sintá den e konsilio a mira su kara manera kara di angel. Ki akusashonnan a ser tresé kontra Esteban, i di kiko e akusashonnan aki ta kòrda bo? Mateo 26, 59 te ku 51 Awor e saserdotenan prinsipal i henter e konsilio tabata purba haña testimonio falsu kontra Hesus, pa nan por a laga mat'é, ma nan no por a haña nada, maske ku hopi testigu falsu a presentá, ma despues dos a presentá i a bis'é, E hòmber aki a bisa, Ami por destruí e tèmpel di Dios i lant'é den tres dia. E hostilidat feros pa ku e predikamentu di Esteban parse a resultá for di dos kos diferente. Na un banda, Esteban a lanta e rabia di su oponentenan dor di no a pone importansia mayor riba e lei hudiu i e tèmpel, kua a bira e punto di enfoke di e hudaismo i tabata símbolonan tesorá di e identidat religioso i nashonal. Pero Esteban a hasi mas ku solamente minimisá e dos íkononan tesorá aki. Yen di fervor e tabata proklamá ku Hesus, e Mesias krusifiká i resusitá, tabata e sentro berdadero di e fe hudeismo. Nada straño anto ku e a pone e fariseo Saulo rabia, Filipensenan 3, 3 te ku 6, Pasobra nos ta sirkumsishon berdadero ku ta adorá den e spiritu di Dios i ta gloria den Kristu Hesus, i ku no ta pone konfiansa den e karni, ounke ku ami por tin motibu di tin konfiansa den e karni. Si algun otro hende ta kere di por pone konfiansa den e karni, ami muchu mas. Sirkumsishon riba e di ocho dia, di e nashon di Israel i di e tribu di Benjamin, un hebreo di hebreonan, en kuanto lei, un fariseo, en kuanto zelo, un persiguidó di iglesia, en kuanto e hustisia ku tin lei, sin kulpa. Kende su zelo kontra e promé kristiannan ta indiká ku probablemente e tabata pertenesé di un ala ekstrito i militante di e fariseonan, un yen di fervor i revolushonario. Saulo a mira ku e gran promesanan profétiko di e Reino di Dios ainda no a ser kumplí. Nos ta lesa esei den Daniel 2, tambe den Isaías 40, 55 i Zacarías 8, 23 ta bisa, Asina e Señor di ehérsito ta bisa, Den e dianan ei dies hòmber for di tur nashon lo kohe bistí di un hudiu tene, bisando, Laga nos bai ku boso, pasobra nos a tende ku Dios ta ku boso. I probablemente e a kere ku tabata su tarea pa yuda Dios kumpli ku e dianan ei ku a por a ser hasí dor di purifiká Israel di inkorupshon religioso, inkluyendo e idea ku e Hesus aki tabata e Mesias. Konvensí ku e tabata tin rason, Saulo tabata dispuesto pa ehekutá esnan ku e tabata pensa ku ta robes. Miéntras ku nos tin mester di e zelo i fervor pa loke nos ta kere, kon nos ta siña modifiká nos zelo ku ta relashoná ku tin bia nos por ta robes?